Avoid family planning if you never born finish and you still dey husband house. Hello guys, hi beauties. In this video, I want to talk about the everyday medicine wey be say a lot of people dey take, the family plan wey be say a lot of people dey take, wey dem dey put for inside body. Some of them go even come dey fat, dey swell up, dem go come dey feel say na enjoyment. No, na the medicine. Some people dey wey be say after all those medicine and after 3 years, 4 years, 5 years wey dem don take am, dem wan born, to born go come be their problem. And all those people now, some of them na one pikin na dem don born. Dem go stop pikin. Dem get issues with money, or dem wan go school, dem wan work and all that. Dem come go dey put all those things for body. At the end of the day, dem come get problem. Yes, some people dey, e dey work for them fine. But if be say you be married woman, you dey husband house, you never born finish, abeg look for another way, or make you dey calculate yourself, which I know say some people no go fit calculate or e no dey easy, but try make you dey calculate am, or make your husband dey come outside, or you go buy condom. Because tomorrow, if e happen, your husband, you go dey inside house, your husband go give woman belle for outside. Some people dey wey be say dem even dey with man for inside. The man never marry them, but dem gather dey together o. Because dem dey go school, because dem dey work, dem go dey do all those things, and dem never born one. Tomorrow, when you don get all those money wey you dey find now, to born go be your problem. The man so, e go from your back go give another woman belle for outside.